Bom dia. Uh, decidi fazer aquele vídeo ali devido a, a um acontecimento que nós hoje ontem na Txada Santo António. Uh, e tanbê pa odja si ta entra na menti di alguns jovens ô si governu ô ô polítika ta faze algun kuza né. Onti N txiga un amigu di meu di Merka txiga manda un vídiu di jovens mortu kaídu na txon el txiga el fla yo é bu família i N txiga N odja nha nomi na paredi. N odja kel jóven na txon, N odja be la na nha zóna, N txoma nha irmon, nha irmon ben fla-nu ma é Kris. Kris é fidju di nha prima, kriadu na kaza di nha tiu, irmon di nha mai. É un rapazinhu di zóna, pa kenha ki konxe-l, é ka un rapazinhu konfuzentu, é ka un rapazinhu violentu. É ka santu tanbe. É mas un rapazinhu di txada, né? E e more pratikamenti na porta se kaza. E fladu ma e staba xintadu el ku se amigu. Rapaz ben na karu, baza tudu dos tiru. Un more. Kel otu sta na spital. I kuza más tristi ki N oja na nha zona des ki nase é odja kel vídiu ku dos korpu na txon i odja gentis di nha zona, di nha rua ki N kria ku el i ki N ta bai Kabu Verdi tudu anu. Ami é un algen di dentu di nha zona, ami é un algen ki ta ama nha zona. É un algen ki ten orgulhu di ser di Txada. Nton é tudu kes gentis ta grita, ta txora. Bu ta xinti bu povu, bus vizinhu ta grita, ta txora. I mi N ka ta pode faze nada. I, i ami até o ki mi N faze live gosi li, N ten ki toma até kuidadu ku kuzê ki N ta papia. Pamodi nu ka sabe, mi N ka konxe kes novus rapazinhu li di kel jerason li. Na 2022, N baba txada, N atxaba rapazinhus na géra di tagi i N fala ku es, N bai Brazil, N konversa ku es, N bai Txada Riba, N konversa ku es. N faze un kuza ki talvês ningen di Txada ka tinha koraji. N panha nha karu, N poi uns rapazinhus di Txada Riba dentu karu, N ba Brazil, es serka-m karu, N dixi, N fla, Kuzê ki nhos sa ta gera? N pergunta kes rapazinhus kuzê ki es sa ta geraba. Kuzê? Kuzê ki algen di Brazil ku nha zóna sa ta gera? Ami N bende bolu nha vida interu na Brazil, N bende bolu nha vida interu na Txada Riba, nha mai na tudu dos. N ten bon relasionamentu ku algen di Brazil, N ten grandis amigus na Brazil. Nha primeru pikena foi na Brazil. Mi N ta ama Brazil, mi N ta bai Brazil tudu óra, tudu óra. Ma sénpri ten kel prubléma Txada Riba ku Brazil. I até oji ningen ka ta intende kuzê ki es sa ta géra. Es ka sa ta géra diamanti, es ka sa ta géra oru, es ka sa géra puder. Géra di tagi, riba ku baxu, atoa. Bu ta odja sforsu di munti rapazinhus más grandi ta tenta poi pas. Bu ta odja sforsu di munti Líderis di komunidadi ta tenta poi pas. Rapazinhus ka ta obi ku ningen. Rapazinhus ka ta obi ku ningen. Nu poba pas na kel mésmu dia. N traze rapazinhus di Brazil pa déntu nha zóna, kuza ki ningen ka tinha korajen. N konversa ku rapazinhus, nu poi pas. Kes rapazinhu más grandi fika na pas. Un mês, dôs mês i tal, pulísia ben prende 55 rapazinhu. Na kes 55 rapazinhu, alguns sai, otus kondenadu i mães di uns mães di uns ta akuza pulísia, mães di uns ta akuza kel otu. Ami N ka sta li ta ben akuza ningen. Ami N ta intende o ki mãe ta proteje se fidju, pamodi mãe é mãe. Ninhun mãe é ka eradu o ke ta proteje se fidju. I sinplismenti kuzê ki N ten pa N fla li e é un situason ki nu sta na el desdi 2010. Dja nu ten 15 anu di géra na txada entri riba ku baxu i sa ta pasa di jerason en jerason. Di jerason en jerason. Na nha ténpu é ka tinha. Kuandu N ba Brazil, N ba studa na Brazil, N volta, N obi ta fladu ma algen di txada riba ka pode ba txada baxu. Ta bai ta da. Ami graças a Deus, ami nunka N ka enfrenta kel. Ami nunka ninguém di Brasil ka faze nada. Ami sempre na Brasil N tratadu dretu. Sempre N ta ama Brasil. N ta ama di nos Kelen, tudu parti di Txada. Ami N fla nhos riba Txada sempre N tratadu dretu. Mas problema é ka mi. Problema é jovens di 15, 16 anu. Ô bo é tagi ô bo é ka tagi. Ken ki es kontra ku el na rua, es sta ta da tiru. As vezes só pamodi algen odja-u djuntu ku kel otu ô na fotu na Facebook ô na algun vídiu, si es pega kunpanheru es sta ta da. Kenha ki é kulpadu? Kuzê nu ta faze? Kuzê ki nu ta faze? Úniku kulpadu é jovens. Nu ka pode ben kulpa governu pa tudu atitudi di jovens. Mas sta difísil bu poi kel-li na menti di zona, di jovens. Jovens dja odja ses kolega ta ba kadia, jovens dja odja ses kolega ta matadu. I tinda es ta kontinua na kel mésmu vida la. I ka ten ningen na txada pa konsigi pô-s pas. Bu ta pô-s pas oji, di li dos dia, un ta kontra ku kel otu, ta vinga. Até kuandu? Até kuandu ki dentu txada sa ta fika kel kuza di géra di tagi li? Até kuandu? Pamodi ami kel, ami kel imajen ki N odja onti. di Kris ku Jair na txon baleadu tura ku minis ta grita ta txora dentu nha zona é revoltanti i mi nka pode faze nada é tristi odja algen di nha di nha zona ta txora ta sufri ami nka pode faze nada ami nka pode faze nada. Ami N ka sabe kuzê ki N ta faze. I N ten ki ten kuidadu na kuzê ki mi N ta pâpia. Pulísia ta bai ta prende tudu tagi. Sénpri un ô dôs ka ta prendedu. Sénpri dôs ô três ka ta prendedu. I ô ki un jerason ba kadia, kes lotu ta kumesa. I kel jerason ki sta na géra li, é ka kel jerason ki baba kadia antis, nau. Nhos akredita, kes ki baba kadia, tudu dja toma juis. É ka kes ki baba kadia, nau. Kel é otu jerason, di más novus ainda, ki mi nen ka konxe tudu es. Tudu es nen ka konxe. Má N ta fla nhos un kuza, si pulísia. ka poi un postu kumunitáriu, ka poi pulísias dentu zona, prinsipalmenti la na kel zona di Djila la, 24 óra, ô poi pulísias dentu Brazil 24 óra, ta ben ten más mortis. Nhos akredita, ta ben ten más mortis. Pulísias, sa monti pulísia na Kabu Verdi. Dentu di skritóriu, ka ta faze nada, ta djobe algen pa da multa atoa, ta panha un algen mal paradu ta da atitudi ta kre prende, ta panha un imigranti ta faze algun kuzinha nhos ta kre da ku pó, se ba ta faze un merda nhos ta panha karu nhos ta toma, nhos ten ki sta dentu zona. Nhos ten ki sta é dentu getu. Kel zona di Djila la undi ki kontise kel morti la, nha zona sa ta atakadu kuazi tudu dia. Kuazi tudu dia nha zona sa ta atakadu. Nha zona sa frontadu. Pesoas di nha zona sa ta sufri. Nu ten ki buska ajuda é na otoridadi. É na autoridadi. É pa nhos preokupa so ku puder, ku merda, ileson MPD ku PSV ku Francisco ku Nuías ku merdas di governo, di política ku puta ki pari, enquanto jovens sta dentu zona ta mata kumpanheru, ninguém ka ta fazi nada, nhos sta preocupado so ku poder, so ku dinheru. Porra, nhos poi polícia dentu txada 24 hora, tudu hora nha zona ta atacadu, tudu hora nha zona ta atacadu. Tudu óra, tudu óra N ten rilatu ma algen sta bai dentu nha zóna, sa ta baza tiru. Porra! Mês di fevereru, otus jovens dja fika paralizadu. Nha prima dja toma tiru, nha subrinhu dja móre, otu fidju di nha amigu dja móre. É dentu kel zona la, kel un rua di Djila la, tudu la, pesoas ta toma kasu bodi. Undi tudu kes imigranti di Txada, undi tudu kes algen di Txada, oh, ami é di Txada, Txada ki ta manda, Txada ki ta manda na ratxa kadera. Txada dja bira un infernu. Txada dja bira un infernu ki bu é kapás di sta la paradu i un bala perdida panha-u. I populason, populason ka ten ki faze justisa ku se mô. I mi ki é di Txada, N ka ten ki prega violénsia, ami N ten ki prega pas. Txada é un só. Txada é un só. I kel-li é un trabadju ki nos tudu ten ki uni. Ki tudu ten ki uni. Más grandi, más pikinoti, pulísia, pulítikus, tudu nu ten ki uni pa nu odja pas na zona, pamodi kel-li ka pode kontinua, pamodi si kontinua ta ben ten mortis na txada riba, na txada baxu i u kaxon tirmina. Bon dia. Vontade. Ta ben, ta ben ten mortis na otu zona, pamodi ten rapazinhus di otu zona, rapazinhus di Várzea, di Meio di Txada, di Traxapeu, i es ka mistura tudu. I mi N ka pode fla ma é rapazinhus di Brazil, pamodi ten rapazinhus di munti zona involvidu, munti gengas riba txada ta mata kunpanheru i ta fika asin. Nton, Yuka, da bu opinion. Seba, i bon dia. Bon dia i bu sigidoris. Obrigadu pa seita i i request di entra na live. Mano, e inda ontem N comenta na, na bu post kantu N odja, N fika txeu triste. É algo mesmo di lamenta pamodi ami N nasi N kria na Txad, na kel rua la, sima bu sabe, la é nos rua, é di nos. E é rua ki na altura e mo ki N ta fla-u, e tudu vizinhansas di non só di kel rua, ba Brasil, ba Txada Riba, sabia kenha ki era fidju di kenha, kenha ki era nos pai, kenha ki era nos mai e mesmu na kaminhu skola, na kaminhu di faze mandadu, es ta odjaba nos asi fora di sertus oras e es ta fla klaru, non sa ba fla bu pai undi ki bu sta o kuze ki bu sta nel. Bu sta ntende? E tudu mai ku tudu pai na altura, seba, era idukador di tudu jovens, di tudu kriansa. Tem un kuza ki, ki oji dia e, ka, ka ta izisti, ka ten mas. Bu sta ntende? N ta lenbra, seba, ami N kria pratikamenti na mar, N ta baba Brazil, N ta ba jugaba bola ku, ku Kotxi, ku, uh, ku e, tudu minis di Brazil. Nu ta ba jugaba bola la Txada Baxu, dipôs nu juga bola na mar, nu juga bola dentu Marconi, nu ba juga bola la Txada Riba. E tinha times di Brazil ki nu ta juga kontra kunpanheru, São Paulo, Rio de Janeiro, tinha time vavá la riba. E Beleza Fragoso ta ben buska mi, N ta ba jugaba la riba ku es. Bu ta ntende? Nos era un. Ami N ka ta ntende modi ki jovens oji en dia dja kria un sertu rivalidadi dentu di, N ka sta fala non so na Txada nau, N ta spera ma kel mensajen li ta sirbi pa Kabu Verdi interu, bu sta ntende? Pa Son Visenti, pa Sal, pa tudu ilhas, bu sta ntende? Anos era un tudu, se pamodi mi N ta N ta kridita se ba u ki sa ta falta é kel prizensa ki N kaba di mensiona li ma tinha un bes undi tudu vizinhansa era bu pai, era bu mai, ta falaba ku bo, si odjau na kuza mariadu, tinha direitu ti di sotaba bo, inda di ba da kexa, bu ta tomaba mas un purada na kaza, bu sta ntende? I país interu era un idukador, bu sta ntende? E kel kuza ki sa ta pasa na Txada li, ki sa pasa na, na, na Kabu Verdi, é mesmu lamentável pamodi nu ka pode ten un sosiedadi ki sa ta ser terorizadu pa, pa jovens antis di ser adultu. Nu ka pode ten un, e nos jovens ta perde vida à toa pamodi minis nada ka sa ta briga. Mi ka sa ntende kuzê ki minis ta briga. É ka droga, é ka dinheru, é ka diamanti, é ka pitróliu. E é un géra ki ka ta faze sentidu. E ten ki ten intervenson a nível más altu pusível e non só di autoridadis, pamodi só autoridadis ka ta konsigi kontrola. Ten ki ten intervenson, ten ki ta pudi pesoas na ária, sima ten Crime Watch li na Merka, undi vizinhus, rezidentis, é pulísia, é mai, é pai, pa sa ta odja kuzê ki sa ta pasa na zona, en vês di proteje kes minis li, sa ntende, sabendu ki es ten stadu ta komete krimis, nada ka ta fazedu pa nu interven, pamodi si ka para, seba, i bu fidju sta en risku, di meu sta en risku, ate minis ki ka sta envolvidu na nada, sa ta kore risku di morti i kriansa sa ta kria terorizadu na undi es ta odja tudu kes tipu di krimi li. Nu ka pode sa ten algen ta txiga na meiu di rostu i ta more pamodi un joven disidi na ben na base di tiru pa i ke pa mata. Ten ki ten intervenson a nivel mas altu pusivel di governantis, Tinha. na judisiáriu, ti ki txiga na pulisia, ti ki txiga na pulisia munisipal, ti ki txiga na IUCA, ti ki txiga na SEBAH, sima bu fla, Txada e praticamente é bairro mais populoso de Cabo Verde e tem todo tipo de, de profissionais na Txada Santo António. Onde que as líderes li está? Um desses. Onde deputados de Txada Santo António está? E na Camporta. Onde Campo Grande de, de Txada Santo António está? Onde advogados de Txada Santo António está? Onde tudo alguém de Txada Santo António está? Que tem que ter um, tem que ser um esforço na totalidade, não só de Seba, de um hoje bu bai, bu fazer o trabalho, bu fazer, bu dar bom expediente, N fika super orgulhoso di bo, ma so bo, so kel otu, so kel otu ka txiga. Ten ki ser Txada djuntadu, Santiagu djuntadu, Kabu Verdi djuntadu, ki é pa kaba ku kel tipu di, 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 di terorismu li. Pô, kel é terorismu. Yuka, Yuka, kes jovens la, jovens di Antigamenti, nos mai ta daba nos porada ku xinelu. Nos mai ta ta maraba nos na kama, ta da poba nos di kastigu. Nu ta obiba ku nos mai. Kes jovens di gosi, es ka ta obi ku ningen, Yuka. Yuka, kes rapazinhu la, obi-m kuzê ki N sta fla-u. Es, es ka ta obi ku ningen! Kes rapazinhu la, pa es obi ku bo, so su da-s dinheru. Xa N fla-u asi. Bu ta da, bu ten ki da dinheru, dinheru. Es ka sa ta obi ku ningen. Mas dinheru ka soluson, se bai dinheru te eru. No, mi N sa ta fla-u kuzê ki ta pasa. Bu ta da-s konsedju, es ta fla, Ya, N sta eradu, N sta eradu. Yuka, xa N fla-u li kuza ki nen bu ka ta kridita. N sa ta fla-u, bo mi N ta papia ku tudu algen di zona. Ami N obi ma rapazinhus di nha zona Pulísia bai la, prende alguns rapazinhus, toma-s tudu pistola. Ma rapazinhus di nha zona ka tene pistola, nton ma rapazinhus di Brazil ku ku Várzea ou ku Trachapéu sa no, Trachapéu é no, Trachapéu é amigus di zona. Rapazinhus di otu zona sa ta ataka nha zona, pamo ma nha zona ningen ka tene pistola mas. Nton, i tudu ora ki es ben, so es ki sa ta da. Abo é di ali ki fidju Pilaxu toma tiru tanbe. Ali ali ki Valdano faze anu. Es bai na meiu di zona es baza tiru. Bu konxe kel beku ki ten la djuntu ka Inês, la beku Dimingu Xuda? Klaru ki N Kel konxe. beku Ta ba Brasil. fitxadu. Ta Es ba ta Brasil. ben, es ta subi pa kel beku la, es ta fika ta baza tiru dentu zona i kualker rapazinhu di 15, 16 anu, pur izénplu, abo, abo é tagi, ami é ka tagi, ma ten óra ki nu pode sta xintadu djuntu. Ô ke sta ben, es sta ta pega, es sta ta da. Onti fladu es Mas, txiga. epá, abo mo ki bu ta ten tudu kes informason li, ki N sabe ma bu ten, pamodi bu é ligadu a zona, bu é ligadu a minis, undi nos pulísia judisiária sta, ke pa, ke pa proteje, sabendu ki dja es bai un zona, dja, dja es dizarma un zona, pamodi ki es ka ta dizarma tudu zona na totalidadi? I non so seba, pamodi ki kes jovens li sta ta kumete kes tipu di krimi li, ta ba kadia ka ta pasa nen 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 un anu, dos anu ta sai undi prugrama di di intervenson sta ki Oh, regra Yuka, é pa iduka minis antis di antis di larga-s na sosiedadi kel-li, kumete o mesmu krimi. kel-li é ka kes jóven ki baba kadia nau. Kel-li Jerason di Kris li é putus di 15 i 16 anu. É ka kel jerason ki N poba Ah, pa kel-li é alarmante. dos, tres anu atras, nau. Kel-li é alarmante, kel-li é gravi. Kes, Kel-li então, kel-li kel-li é kes más kel-li pikinoti ki dja odja kes más krimi. pikinoti, kel-li é otu bifi. Kel-li. Kes más grandi, kes más grandi dja ka toma juiz, ma es es ten ki ba kadia pa es ben. Otu dadu 20 anu, otu dadu 19, otu dadu 15, otu dadu 10. Nton, kantu ki N bai, ki N atxa kel dos ô tres ki sai, es fla, Na gósi géra é sô kes más pikinoti. I kes más pikinoti dja kumesa gó ta mata kunpanheru. I Uau. désdi 2010, désdi 2010, sta kel tiroteiu li déntu txada, di txada riba a txada baxu. Tudu dia, kualker óra, es ta ben, es ta baza kunpanheru tiru, alvês tiru ta panha na algen ki ka ten nada a ver. Ami dja N prezensia, so pa bu fla ideia, un bes es ba da rapazinhu tiru frenti ka kapalu nha tiu, N kóre N kanba dentu kapalu nha tiu. Ami N kustuma sta la na meiu di rua, es ta baza tiru. No, ningen ka sta izentu di, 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 di móre na, na, nes kazu li. Kel-li, seba, kel-li sima N fla, kel-li ten ki kumesa a nível altu di, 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 di governantis pa kria planu ki é pa salva kes jovens li, ki é pa salva, ki é pa salva i sidadons, pamodi sinau é morti ki ka ta kaba. I sima dja matadu li, é klaru ki nos tudu nu sabe ma ta ben ten ritaliason. Pamodi minis ka sa ta ben fika i asi boka kaladu i undi dja ben bu sa ta entra na zona. Ami, por izénplu, na nha ténpu ka tinha kes kuzas li. É klaru ki ka tinha, pamodi nu tive otu idukason, nu ka tinha asesu a txeu kuzas ki, ki, ki ten oji. Mas, seba, ami N ta fla klaru, ami si N sta na zona, é ka pamodi N sta fla jovens pa faze, nau. Pamodi N ka ta pasa kel izénplu la. Ami, por izénplu, si N sta na zona ki mi ku bo, nu sta faze parti di kel vida la, rapaz dja ben, dja entra, ami kuzê ku pensa ma N ta faze? É, tudu kes otu ta bira tagi tanbê. É, é, é pa orgulho, é, é pa proteson, é pa munti kuza. Por isso, governos de Cabo Verde, N sabe nhos sta direto di Seba. N sabe ma txeu mensagens ki ta, ki ta, ki ta mandadu hoje em dia na rede social, ma nhos ta sta tudo dentro del. Pa mim ta fala ku nhos, N sabe mesmo ma nhos ta odja. Não, é pa Nhos, populason nhos, tanbê. nhos sabe kel mensagem li. Nhos sabe kel mensagem li É direto. pa populason própi. Ya, nhos sabe Pa kel mensagem li. populason. Olha li. Pa djuda. Gosi go mi ki sa manda pa prende nhos moku. Pamo kel otu bes N manda boka pamo nhos prendedu. Gosi go e pa pulisia bai pa prende moku. Ma riba ku baxu, ku di nha zona ku tudu. Dja sta bon, dja sta Não, se bon. pá, kel-li si, kel-li si, kel-li si autoridadis ka toma midida, N ta fla klaru, é É pa morti ki prende. ka ta kaba. Nau, É morti ó ki ka ta Yuka, kaba. Ten ki tomadu Yuka, Praia, praia Yuka, é pikinoti, prende. Cabo Verde é pikinoti, como é possível Pá, pa nhos ten condições, Yuka. pa nhos ka ten recursos ou inteligência, você entende? Di sta ta monitora maltas e sabe quem é que sta na kes atividades e ki ka sta. Como é possível? Se é mais polícia ki mestedu. E, e, nhos, nhos cria condições, nhos põe mais polícia na Yuka, estrada, nhos põe mais Yuka, judiciária na estrada. kel Pamodi zona lá. Povu ka pode sa ta vive dibaxu di kes amiasa li. Povu, kel é terorismu. Kel é sima ki nu sta na Iraki, nu sta na Lebanon, nu sta na Síria i nu sta na sertus sidadis di Dos Merka. korpu na txon. Mas, Dos dos korpu korpu na txon. Joven ta na, móre na na boka ta. rua, É, na porta se kaza. Abo bu ka ten pas nen na porta di bu kaza. Rapazinhu Chris more bu sabe na undi? El é, el é, é mora tras di bu kaza, é fidju di Neuza di Palu, é fidju di Badiu. Sim, pegadu, é mora pegadu ku nos, di tras. Obi, É, é, ele é o neto Badiu, filho di é, Badiu. é neto Badiu, O aliás. neto Badiu, Sim. ok, sim. Chris ten kaza Júlio, ten kaza di Zani. El sta xintadu baxu kel baraka di Zani. Nha manu. Oi, la ki staba. Na porta se kaza, di noti, xintadu na zona, fladu rapaz ta ben na karu, ta da tiru, ta panha karu, ta bai. Seba, olha, é ka só kela, xa N adisiona mas un kuza li ki kel é konbersu di 5 dias atras. N staba la na Txuka Txuka, la na Miradoru, la frenti nha pexa ku ma Lizete, la kutel, la na Gina, undi ki Ludi Lidia Txaku faze kaza. N staba la i, sabe, nho ki sa, nos é di zona ki nu sta la, tudu algen ta ben ten fala ku No, nos. dos ka móre, dos ki dadu tiru, tudu dos korpu fika na txon, ma kel otu sta na spital. Sô un ki móre, kel otu sta na spital. Ya, imajina, 3 jovens abaladu. Manu, si N staba la, tivi un mai ki ben na mi dizanimadamenti, el fla-m, Yuka, i N sa ta meste un apoiu. É klaru, N tinha ki ta apoia-l pamodi é un pesoa di konfiansa ki N konxe, é ka dinheru pa faze paródia. I el tivi ta fla-m, Yuka, N tene mininu déntu kaza, ka ta sai, traumatizadu, kel otu sta na kadia. Bu sta ntende? Sê ba, é tristi ô ki bu odja un mai ta fala ku bo kes konbersu la, mas nun pontu ki dja txiga dizanimason. Bu sta ntende? Sta mesmu dizanimadu pamodi ka ten soluson, seba. Bu sta ntende? I dipôs guvernu dja sabe, é di konhisimentu di guvernu, ma sa kes kuzas li ta kontise pa tudu bairus di Kabu Verdi, seba. É ka, é, abo si nos li na Merka nu sabe-l, si tudu otu algen dja sabe-l, sidadons normal dja sabe-l, komu é pusível pa ka ten, pa, pa ka, pa ka di konhisimentu di otoridadi? Ki N ta kridita ma é di ses konhisimentu, mas undi sta intervenson? Undi ki sta? Es kaba Seba, ku el. Adias, Tinha seba, baki, adias. tinha baki, ki Não, não, tagi ba, tinha não, mesmo. seba, baki não, baki é pa ben pa solta, pa da ku pó pa bai, é ka kela ki mestedu, seba. Minis, kes ki sta na kes tipu di atividadi li, mesti pegadu, mesti pegadu, pa podu na un sentru, undi ta ten prugramas na lugar, bu sta ntende, pa iduka-s, pa riintrega-s, undi es ta sai ku un formason, ka ka mesti sai ku un diploma di dotor ou adivogadu, ma es pode ser, es pode sai ku un, ku un formason na karpintaria, na mikanika i na otus kuzas Então, undi bu ta kes, kes ki. Pa es ten trabadju, Yuka, pa e es ten otu trabadju, kuza go. pa es ten vida dignu. Seba speransa li, adia seba, gada lomba panhan. N ba ku el un zona ki fika la pa ladu Sun Filipi, nen zona, nomi di zona N ka sa ta lenbra. Na un zona ten so kaza para todos, ma na kel sekson di kaza para todos, seba, kantu N txiga la mi ku gada lomba i i é un lugar la ki dja es da gá, ki é pa gá faze tipu kuza pa trabadja ku pesoas na, pamodi gá sta na skola ta faze psikolojia, bu sta ntende? I se objetivu numeru un é tenta i mo ki N ta fla-u seba, é tenta rekupera pesoas ki tene prubulema mental, jovens ki dja faze, i na kel-la ki N txiga la staba dos jovens ki faze dos anu di kadia ki sai, es txiga es rekonhese-m, yu ka é modi kel-li kel-la, N mi nen ka sabe si es konxeba mi, so N fika la ta fala ku es, seba, N obi konbersu di kes jovens Bu ta kla kes rapazinhu la, es é ka maus rapazinhus nau. É oportunidadi ki es ka tene, ki es ka sa ta dadu. Pô, N xinti, N xinti kuza, N xinti konbersu di kes rapazinhus dentu di mi, seba. Ma é klaru ma es ma é ka mau algen nau. É sima e fla, e fla, Yuka, ami si N ka tene, si N, ami N ten fidju pa N da kumida, i ami N ten ki ta kume, ami si N ka tene trabadju, si N ka tene nada, eu, é mo ki N ta faze, é pa móre di fomi. Kela kuzê ki el kre fla-u, Seba? El kre fla-u, Seba, ma se ka tene kau di pega, Seba, el ten ki ta furta, Seba, el ten ki ta Ah, salta nos algen. téra é pobri, go, mano. Abo, abo, Nos téra não, é pobri. Seba, Ka ten oportunidadi pa tudu mas algen. Seba, governu di Kabu Verdi ten txeu ajuda, sai dinheru la pa kria oportunidadi pa jovens. Até fla-m, kuzê kuzê ki el fla inda ki más duen, Seba? Kuzê kuzê ki el fla-m ki inda ki más duen? Ten prugramas di governu ki ta dadu dinheru, bu sta ntende? Pa bai pa da sesta bázika na kes zonas la. Kuzê ki kes fidjas da mai ta faze? Bu sabe kuzê ki es ta faze? Es ta bai la na zona, es ta skodje sertus pesoas ki dja sabe ma es ta konsigi intimida pa vota na ses partidu, es ta da sesta bázika i kes otu ta fika di fora. Bu sta te? Seba, é tristi kuzê ki sta ta pasa dentu di Kabu Verdi. Kel-li é kuza ki nen ka kre falaba nel pamodi é, é projetu di gá. N staba la ku el, foi rei di bon sima N bai ki N ba odja. Ma N é klaru ma ma jovens na Kabu Verdi ma sta abandonadu, seba. Jovens sta abandonadu. Guvernu, guvernu ka tene planu pa jovens. Kabu Verdi ka pode kontinua si. Kabu Verdi ten ki muda. N ka nporta se ku MPD, se ku CID, o se ku PAICB, mi N ka entra li nen pa N fala di pulítika, bu sta ntende? Mas sima nu sta li, país ka pode fika. Governantis ten ki ta muda país, pamodi kel-li é ka forma pa sidadon sta ta vive dentu di ses país. Algen sta ta pasa fomi dentu Kabu Verdi, seba. Ta sin, Sta ta ta sin, pasadu fomi ta sin, dentu Kabu Verdi. É pur isu ki bu ta. sta ta odja jovens ta, ta, ta bai pa ladu di prostituison i pa ladus di krimi. Pamodi kuzê? Pamodi nos governantis ka sta ta trabadja, pamodi es ka ta sirbi. Minis, ten fomi dentu Kabu Verdi, ten pesoas ku difikuldadi dentu Kabu Verdi, é ka tudu algen ki ta konta se vida, é ka tudu algen ki ta mostra na Facebook, mas Praia mesmu ten munti bairus ki pesoas ta pasa fomi, bu sa ntende? Ma nen N ka sa ta bai na, N ka sen papia di kela pamodi asuntu gosi li é violensa di thug, i kel violensa di thug li é ka so na txada. É na tra xapéu, é na várzia, é na Ponta d'Água, é no Gênio Lima, é na Txadinha, é praia interu. I, i minininhas, nhos toma vergonha na rostu tanbê, pamodi kes mininas tanbê di kes idadi la, es krê sô rapás ki é thug. Bu sta ta ntende? Nhos krê sô thug, é un kuza ki tipu asin, thug ki sta na moda. Populason di zona, nhos para di proteje nhos para di proteje nhos trabadja ku polícia nhos pô tudu algen na kadia pamodi es sta bon i otu kuza Yuka bu fla ma ten ki ma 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 baki no ma baki Não, mas baki é kumete só sota, Seba. Sota obi é só. baki kumete algun asnera sim ma baki pelu menu bu ka ta txaba es na rua à toa a sertus oras Bu ka ta txaba es na rua. Baki dadji na munti algen inosenti. Ma Baki djuda tanbe. Baki é ka santu. Ma lida ku kes rapazinhu la é ka fásil, nha manu. Ma seba, Nha manu. seba, seba, bu Nha sema, manu, obin, seba, nha manu, nha manu. sota é ka soluson nunka na ninhun parti di mundu. Nha Algen manu, ka, N ka sta fo seba, di sota, algen N ka sta ten ta fo eduka pamodi prizensa, sota obin. ten medu. Nha manu, N ka sta ta fo sota, N sta ta fo prizensa. Ten ki Oh, ten sim, kel-la pulísia ta, obin, ten ki ten pulísia. Kel zona di Djila la, kel zona di Djila la, ten ki ten pulísia tudu dia, si por pusível, pa faze un postu di pulísia di ronda la 24 óra. Yuka, nha zona la ta atakadu Não, ela tudu dia. sta grave, ela Obi-m, sta grave. obi-m, obi-m, Zidane dadu tiru la na porta kaza, Zidane di Tura, ku mininu na mô. Es Yeah, da-l tiru, es paraliza-l. N sabe. Aliás di mora un rapazinhu la txa da riba, nen ka ta pegadu kenha ki mata. Bu sabe disu? Bu sabe disu? Ah, Kes algen ki sa ta mata, ka sa ta pegadu no. Ma entri es, entri es ke tagi, es sabe ken ki mata. Ma na linguajen di street, kenha ke tagi, ka ta ba xiba no. Dja mi si N sabe ma bo ki mata, ami N ka sta fa pulisia ma é bo no. Ami N ta junta nhas tropa, N ta tenta ba matou. I ka sta fika si, pamodi é ka so Txada Riba ki ten ki txora, é ka so Brazil ki ten ki txora, é ka so Várzea ki ten ki txora, é Txada interu ta txora, é Brazil interu ta txora, es ta fika. Brazil é ka kulpadu, Txada é ka kulpadu, tudu nhos involvidu é kulpadu. Riba ku baxu é kulpadu. I kulpadu é tudu kenha ki ta da nhos proteson, kenha ki ta guarda nhos arma, kenha ki o pulisia ben ta sukundi nhos dentu kaza. Bu sa ta ntende? É pa prende tudu. I Não, dipôs tem que fazer limpeza, Seba. pa Limpeza tem que prende. ter, Yuka, intervenções tem que yuka, ter. yuka. Imajen más tristi ki N oja na nha vida, na nha zona, foi kela. Pamodi kela é imajen ki nu ta odja na Israel. Yeah, Kel imajen, exatamente. imajen di onti, é sima kel ki nu ta odja na Israel ô no, na faixa di Gaza, i kriansas na txon, mortu, populason dizisperadu. Nha manu, dentu zona ki bu kria, nha manu. Nha manu, nha nomi na paredi ki N odja, tura, gentis di nha zona, di kel manera la, i mi N ka pode faze nada. Ami N Não, ka, bo nada ka pode fazer, ami Seba. N ka pode Mas, faze nada, Seba, ami. Seba, abo kuza ki bu pode faze é envolve é kuza ki nós não pode faze. Bom, nos tudo é di txada, nos tudo é di kel rua. É, é kria un kampanha fortíssimo mesmo. É, txoma tudo professores di txada, txoma tudo deputados, txoma, txoma, txoma tudo, txoma tudo e pessoas na zona ki tem influência, ki ta ajuda, kes organizações ki tem, fundações ki tem. Por exemplo, equipas de futebol. Nu djunta nu faze un kanpanha, má é ka pa faze un dia pa para. É ten ki ser un kanpanha pa bai ti fin, pamodi kes jovens li ten ki unidu, pamodi si ka unidu kes jovens li, N ta fla klaru, Seba, nu ta kontinua ta odja morti, nu ta kontinua ta odja kriansas ta, ta labanta, ta, ta, ta involve na kes atividadis li, nu ta odja un txada ku jovens perdidu, ma. Ayuka, E, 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 ku e pensa ma, kel é ku ka bon, pensa, é tristi. ku pensa ma ka fazedu nau. Mo Jojo, Jojo, di Dona di Olinda, Txutxu, Obama fidju Salumon, Panucci fidju Djadjá. N sta fla kes di nha zona, é klaru ki ten otus rapazinhus di Brazil. Dja es faze monti kanpanha, torneiu di futibol, dja es faze vijília, dja es faze kanpanha mésmu, manifestason. Es ten un grupu ki txoma, un kuza ki txoma Txada é un só. Ta fazedu manifestason, pas ta dura pa un ténpu, es ta torna kumesa. Abo ka sta intende nton? Ah, kel é grave, kel é fudido. E, Seba, soluson tem ki parse. e, Soluson nha tem ki mano, parse. nha flo, Senão é morte mas tudo dia. Soluson tem si ki ka parse. podu, Soluson si sempre ka tem podu, soluson pa problema. si ka podu, si ka podu, polícia lá na Pedra Bica, lá na Pedra Bica, lá Brasil, 24 hora. Polícias de Cabo, polícias de, de Santiago, polícias de Santiago. Anhos anhos sabe Machado Santo Antônio, que ele é para polícia. Que ele é 50, para, que ele é calma, para... calma, 50 polícia na platô, na frente de presidente. Ninguém que se ataca Quem estava presidente, não. ataca aquele cara, exatamente. 50 tropa riba platô, 50 tropa na portas de embaixada. Ninguém ali que se ataca embaixada, que se ataca presidente, que se ataca assembleia, que se ataca governo, não. Guerra é dentu zona, polícia é dentu zona. Nhos ta fika preocupado em protege só ricos, só alguém de Prainha. Alguém de Prainha tem 50 carro polícia na Prainha 24 horas. Ninguém ka sta ta mata, ka sta ta mata rico não. É dentu zona que nu kre polícia. Ti ki limpa, ti Dentu ki, ti ki zona. eradica tudu kuza, ti ki ka fika nada. E, e, e kela, kela, kela é mesmo necessário. E, seba, sima N fla, e impossível pa PM, poli, pa, PM. Yu ka ta lembra ki PM era mau? é claro, bo ka tinha ki PM, era PM. PM. Eu lembro É assim. ka, desconto yu ka ta fla, é ka da ku pô não. É presença. É marca presença. Sim, Presença. tinha Júlio, tinha Vaia. Presença Bu ta é ka odjaba pa, própi, bu ta é respeita. ka pa Sabe? nhos, é ka só ki algen morre pa nhos ben, pa nhos pui pano branku, pa nhos sai pa nhos bai não. Pamodi si joven sabe ma PM sa ta ronda zona, si es odja polícia xoki ta ronda zona, es ta pensa. Seba, seba, é ka só kela não. Seba, é ka só kela não. Txada mesti pa blokia, pa entra ku tropa, pa entra ku tudu, pa, ma, pa, ku tudu e otoridadis ki nu ten, pa blokia, pa blokia, bu sabe pa kuzê? Pa faze un rusga, ma, pa entra dentu kaza, pa toma, pa, pa, pa djobe tudu arma ki sta la pa toma. É si ki ten ki ta kumesa. É pa entra, pa Populason, populason ka ta, na populason tudo ka ta djuda. Identifika jovens, identifika tudo jovens, entra na pamodi o ki gosta di dja sai ma sta polícia ta ben, é ser outro pa guarda, outro ta guarda ta colabora. Populason, Portanto, ta ba casa, populason sem ta ta ajuda di guarda. pop-, obi, sem É pa ajuda entra di pa toma. Obi, sem ajuda di populason é ka ta funciona. Populason di Txera Tem que Riba, colabora. obi, populason di Txera Riba i populason di Txera Baxu tene un ódiu di kunpanheru, pamodi fidju di kel-li dja era fidju di kel-la tiru, fidju di kel-li dja mata fidju di kel-la. Nton, ten alguns rapazinhus la di baxu ki algen di Txera Riba dja ka gosta. Abo ti mi kantu N poi pas, N kritikadu. E abo? Kantu N poi pas, Es ben es fla-m si, Oh, gosi ki bu ta ben poi pas, gosi ki nha fidju dja dadu tiru, bu ka ta dexa rapaz di nha zona pa ba diskonti. I kes rapazinhu la, Yuka, pa N fla-u so un kuza, es ta tene gana poi pas. É korajen, É klaru, é ningen ka insentivu. kre more. Kenha ki kre more, Ningen Seba? Kenha ki ka kre kre more? more, ningen ka kre ba kadia. N ta lenbra uns di Brazil ta binha li di txada riba ta ranja pikena, N ta fla si, Es sabi, ah? Ah, bela di bu zona, pikena li zona, Susana Guerra bu ka podia ben. Bu ta odja di baxu, di, pamodi normalmenti pikenas di bu zona ta kre omi di otu zona. Bu sta ta ntende? Nton, ya, es ten pega li, nu ta pega la. Gosi no. Pabia es sta sukundidu i o kes konta kunpanheru. Violensia, es ta konta kunpanheru na kebra kanela, es ta baza kunpanheru tiru. Es ta konta kunpanheru la Sukupira, es ta baza kunpanheru tiru, ô la Txada Grandi, es ta baza kunpanheru Ma tiru. kel-li ka pode. Sosiedadi ka pode sa ta pasa pa kel terorismu li. Ten ki tomadu midida. Kel-li kel-li é urjenti mésmu. E sinau, sima N fla, seba, nu ta kontinua ta perde nos jóvens, nos kriansa ta kontinua ta kria na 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 kel na kel sosiedadi la undi seba, txada un bes, ten fla-u ki txada éra modi un bes. Mutu antis di bu naseba, pô, mi é más grandi ki bo, bu sabe. Txada un bes nu ta odjaba Zé Gaiadu, nu ta odjaba Zé Maria, nu ta odjaba i Nedi Kandinha, nu ta odjaba Toi Besti, grandis jugadoris di futebol. Nos sonhu éra juga futebol, riprizenta seleson di Kabu Verdi, juga na Travador, na Sporting. Txada, nu ta odjaba Zé Lata Leti ta fazeba kel korida di i ki tinha tudu anu di Son Silvestri, ta ganhaba. Nos sonhu éra ser un Zé Lata Leti pa na ganha kel korida. Éra Djan-Djan na siklismu kóntra Djoi, kóntra Papu. Nos sonhu éra ser siklista. Éra João Mota na konkursu di natason. Nu kria serba un João Mota. Nu ta odjaba, pur izénplu, Landa di Olinda, tudu profesoras ki tinha, adivogadus, minis ki dja kursa, ki dja bai, dja ben. Nos sonhus éra serba kes, kes kuzas la. Oji en dia, na Txada, pur izénplu, bu ka ten pesoas i bu ka tene pesoas ki ta ki, ki, ki é kes kuzas li más. Kabuverdianus sta duru. Si bu rapara, si bu rapara, mano, Txada ritrosesa. Txada, un, pa kel ki tinha, pa kualidadi ki tinha, prufisionais ki tinha, seba, na tudu ária, tinha Kalubana ta ba kantá na tudu mundu kanta, ten Djedje di Mimizinha ta kanta, i txeu otu artistas ki ta kanta. Nos sonhus éra kuzas puzitivu, éra kuzas bon. Oji en dia, nu ka tene kes tipus di kuzas li más. Jovens oji en dia, kuzê ki es krê? Es krê mata, es krê imita un sértu thug ki dja ben li sin dja baza tiru dja mata. Pô, gaju el é fudidu, mos. El é ten rispetu na zóna, mos. El é maior thug ki ten na zóna. Purtantu, kes jovens, es sa ta krê, es krê ser thug, es ka krê ser otu kuza. Pur isu ki ten ki ta ten intervenson. Nu ten ki ta kria kondisons dentu txada, kel, kel spasu, seba, ki ten la frenti di, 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 di kau la txada riba la, ki fika la txada riba djuntu txalen, es faze-l un sentru disportivu undi mininus ta La la bolha. bolha, frenti a bolha, faze-l un sentru disportivu, dja pasa ora, el sta la, kel spasu sta la, undi mininu ta aprende badja, undi mininu ta ta aprende juga andibol, ta faze otus kuza, sima sima tudu otu zona ten. N ka sta fla ma o jimi disportivu é okupadu, é pa konpitisons a nível di ekipa, mas txada meste un sentru. Bu ka pode ten un bairu más grandi di país pa bu ka ten un polivalenti disportivu, seba. Mas, abo kel-li tanbe é kel kuza ki N ka ta kre fla, má nu ten ki ta odja tudu isu. É bairu más grandi di país, ten ki ta ten prugramas pa pa integra jovens ki é pa sai di kel kuza li. Ten ki da I, es kuza faze. ten ki ta, ya, ten ki ta ten, no, se bai, é mesmu desdi kriansa, en vez di bu tene pesoas sa ta kobra mininus pa da splikason, panha uns 5 ô 6 i pesoas ki bu sabe ma gosta di, di, di iduka, bu sta ntende? Ma gosta di iduka, bu sta ntende? Bu oferese, bu oferese mo ku ta fla na kriolu, pa kel, kel dinheru pa paga splikason pa Nha manu. tudu. É ka tudu família ki ta pode paga splikason manu. di mininu ka paga skola. Nha manu. Sima dona Landa ta fazeba, sima Diolinda ta fazeba, sima dona Lena la txeu di riba ta fazeba. Bu sta ntende? Kel-la éra otu txada. É pur isu ki na kel bês, seba, nen un mérda ka ta sirba di nos bóka. Bu ka ta atxaba três mininu na txada ki ta kobaba, pamodi sinau ta dadu purada. Vizinhu ta daba purada, inda bu ta ben kaza, bu pai ku bu mai ta sotaba bo. Bu sta ntende? Gosi su poi, su poi mô na fidju di algen. Seba, ten ki volta raiz. Seba, un grandi obrigadu pa oportunidadi di sta li. Gentis, e sima Seba fla, mi sta totalmenti di, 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 di akordu i N ta spera ma, ma nhos ta ntende nha opinion. Nha opinion e, e sta ben di fundu di nha kurason. Undi ki matadu, undi ki ten stadu ta ten problema. Ami N nasi, N kria la, N konxe tudu família di kel zona i anos é di kel ténpu ki gosi di bu faze un panela katxupa ô barku dja txiga xeiu di pexi, nu ta ben nu ta da kunpanheru, si bu da-m pexi mi N da-u kularó, N da-u arôs, kel-li kel-la, nu xinta nu pai si nu kumeba tudu djuntu. Anos é si ki nu kria. Oji en dia, o ki nu sta ta odja zona na kel situason li é mesmu di lamenta, é mumentu di pidi apoiu a guvernu di Kabu Verdi i pidi apoiu a otoridadis pamodi kel-li dja dja pasa limiti. Ninhun mai Ninhun pai, ninhun kriansa, ninhun jovens ka sta supostu vive nun kondisons di kel-li. Pamodi sinau i nhos sta ta kolabora pa futuru jovens i futuru kriansas involve kada bes mas, kada bes mas na krimi i ki ka ta kaba. Sima ta fladu, kanser ta kortadu i di rais. Pamodi sinau e ta manifesta, e ka ten kura, ta fika mas difisil di trata. Un grandi abrasu, bon dia, viva Txada, viva Kabu Verdi, minis nu pa pas, nu pa pas. Seba, dipôs nu ta ben fala na privadu, nu ta ben kuzê ki nu ta pode faze pa nu presiona otoridadis ki é pa toma midida na zona. Un grandi abrasu. Ok. Obrigadu pa oportunidadi. N ta sigi live di, di fora. Obrigadu. Abrasu. Minis, Txau. Yuka, uh, Yuka dja bai, Yuka dja da se, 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 Yuka dja da se opinion, tudu algen é livri di da se opinion, N sta ta odja txeu komentárius tanbe. Minis, pa N fla nhos verdadi, asves bu ka ta sabe nen kuzê ku ta papia, pamodi kel-li é un, é un prubléma ki é sima kes duénsa ki dotor ka ta sabe kuzê ki ta faze, bu ta ntende? Ten txeu pesoas na txada ki é influenti ki ta uza nómi di txada sô pa ganha dinheru. Óra ki txada tene prubléma, es ka ta djuda. Ten monti fulanus ki é ben susedidu na vida, ki é famozu na Txada Santu Antóni, ki é famozu na sosiedadi, ki até podia uzaba se influénsia pa Mo jovens ta sigi-s, sinplismenti es ta kaga na txada. Undi kes fulanus ki na tenpu di ileison ta ben pidi votu riba txada? Undi kes fulanu di mpd ki ta ben pidi votu riba txada? Undi kes fulanu di pacv ki ta ben pidi votu riba txada? Si tudu algen di mpd, si tudu algen di pacv ki ta ben pidi votu, Otu riba txada ki ta ben prindadu na pulítiku pa ben gósi, gósi ki nu meste nhos. Nu ka meste nhos sô ténpu kanpanha, nau. Pamô nu sta pidi nhos ajuda, pamô nu sta frontadu. Nu sta pidi nhos ajuda pamô nu ka krê faze justisa ku nos mô. Pamô sinou, oji, onti foi nha família, manhan é família di otu algen i ta ba ta bai, é ka ta para más. I maioria di kes jóven li nen 18 anu ka ten. I kómu es ka ten 18 anu, lei ta favorese-s. Ami N ta fla sikrê menor di idadi pa prende. Yo ki prendedu, ka nhos ben fika li ta txora, ta fla oh i pulísia kel-li, pulísia kel-la. Nau, é pa prende moku! Tudu kenha ki é involvidu pa prende. Soluson é ka algen di txada riba ba invadi ô kel-li ba invadi. Dja sta bon! Nu ka krê violénsia, nu ka krê vingansa, pamô sinou e ka ta para. Dja ten kazus ki jóvens sa ta invadi kaza di otu algen, ta kebra tudu kuza. Ami la na mês di dizénbru, N odja un mai ta ben la di Rua das Flores, mudjer ta ben ta txora, ma es ba ataka-l se fidju déntu kaza, dja es ka kebra-l kuza déntu kaza. Nha zóna! Oji sa ta txora ma nha zona tanbe rapazinhus é ka santu Kel otu zona é ka santu Nton nu ka sta li ta djobe kulpadu nou Nu kre djobe soluson Soluson Kris Ken ki konxe Kris? Kel rapazinhu ki móre onti. Kris, pora nho. Kris ka ten un pingu di violénsia, nha manu. Nunka N oia kel rapazinhu la na géra ku algen, na diskuti ku algen. Ka ta da nen pa N fla-u ma rapazinhu la é konfuzentu, ma é gangsta. No! Kris é un rapazinhu mansu, koitadu, se vida é da se multa, se ba dan 500 escudos, se ba dan 500 escudos, se ba dan... É, tudu imigranti di zona gosta del, ma so ki El é ten kel idadi la ki tudu algen di se idadi é thug. Nton el automatikamenti el ta konvive ku ses kolega, el ta sta djuntu ku se kolega. Nton el ta odjadu djuntu ku se kolega i automatikamenti na vizon di inimigu a el é thug. Inimigus o ki ta ben ta txiga ta da. Nton, nu sta meste manifestason urjenti. Nu sta meste líderes di txada. Nu sta meste pesoas influentis mora seba pa faze vídiu, pa djuda. N sta meste tudu algen ki ta pui na se boka me di txada pa nu faze un grupu na Facebook pa nu djuda. Ô dipôs, Nhos para ku kel kuza. Pa nhos parse na rede social Oh ami é di txada Nos ki ta manda Abo é di txada so pa faze I love txada Abo é di txada so pa ba poi bilhete di bo na txada Abo é di txada so pa bu ganha lucro Ah Tudu donos di kumérsiu Tudu kenha ki ta lukra ku txada Nu sta meste nhos Tudu Tudu Sinou Abo ki ten kumérsiu na txada Abo ki ten kumérsiu na zona Un dia kel bala pode panha-u abo Un dia kel bala pode panha na bu família Xa-m fla nhos verdadi. Un dia, bala perdida ta panha nun algen ki bu konxe, ki ta dueu, ki ta magua-u. Dja móre munti rapazinhu. Mai sta ta txora, vizinhu sta ta txora. I otu kuza, kel merda jerason di 2000 li, nho ben pa nhos ben straga mundu propi. Pior jerason ki ben mundu, pior jerason ki ben mundu é kes jovens di gosi li. Na Kabu Verdi, nhos é so disgrasadu. Na Merka, anhos é so disgrasadu. Na Purtugal, anhos é so disgrasadu. Na Fransa, na Inglatera, nha genti, anhos é so diabu. Pora, kuze ke pa faze ku nhos, nha genti? Tudu ko ki nhos bai é violensia. Nhos kre violensia? Nhos bai Israel, nhos bai favela, nhos bai oia kuze ki é violensia. Pora, forti jerason disgrasiadu na mundu, nha genti. Tudu algen kre da pa tagi, tudu algen kre ten pistola, tudu algen kre mata kunpanheru. Pora, kel-li é ki jerason, nha genti. Puta ki pari, man. É violensia na Txada, é violensia na Brazil, é violensia na Kelen, é Várzea, é Ponta de Águ, é tudu kou. Pora, tudu dia ta formadu munti pulísia. Pulísia só pa poi fotu na Facebook. Pora. Nu kre pulísia 24 óra dentu zona, la na rua di Djila. Nu kre la na undi ki matadu 2 algen, é rua más famozu di Txada. Nu kre pulísia 24 óra la. É pa paga nhos? É kela ki nhos kre? Pa nu tra dinheru di nos bolsu pa nu paga nhos? Ah, é kela ki nhos kre? Pora, nhos ta funsiona so ku dinheru. Imigranti, ami ti oji N fladu ma pulisia pega un tagi ma da na ku. Ma imigranti, nhos ta kasa kabesa, imigranti, nhos ta da na ku. Se ba Pulísia ta fla si, Nhu ta mana un bóka, N ta leba nhu skuadra, N ta baza nhu di pó. Seba kome spertu, ta fika ketu. Es kre, es kre da ku pó, é seba. Kes kre pa faze merda pa es da na ku, é seba. Bandidus dentu zona. Pa faze moda prizidenti di El Salvador faze, pa bai dentu txada, pa pega tudu algen. Bu ta studa, bu sta na skola, bu ta trabadja. Abo é bandidu. Nu bai. Ka ten merda di direitus umanus no. Nu bai. Prende tudu algen. Ka ten direitus umanus li. Prende tudu algen. O ki ba kadia, bu djobi investigason, kes ki inosenti bu liberta, kes kulpadu pa fika la. Puta ki pari. Pa prende moku! Nhos atxa ma ma algen sa ben fika li ta fla pa ba vinga o. Ali ka ten vingansa no nha manu. Nu ka kre vingansa no mo. Nu ka kre oia nun mai ta txora no mo. Nu ka kre oia fidju di ningen ta txora. Dja sta bon man. Dja sta bon man. I rapazinhus, xa fla nhos un kuza, nhos ta kontinua na kel vida li, nhos fin ta ser na kadia. Nhos ta kontinua na kel vida li. N sta fala diretamenti pa nhos, pa mostra ma kel vídiu li ta txiga na nhos. Rapazinhus di zona, é mi ki sta li, porra. É Seba ki sta li, ki ta sta li pa nhos tudu óra, ki tudu óra ki nhos txiga na mi, N sta li pa nhos. I monti di nhos ki ka konvive ku mi. Nhos pergunta kes otu thug más grandi ki nhos, ken ki foi mi pa nhos? Bu sta ntende? Nhos pergunta. Ami é nhos amigu, ami é ka nhos inimigu nau. Pamodi ami, ô kontise algun kuza mariadu ku nhos, N ta sta li ta difende nhos. Pô, ami é ka di txada sô na bóka nau. Ami N ta ama nhos di txada, yo. Ami si N ka faze más é pamodi N ka pode. N ta fla nhos, nhos para ku isu, man. Nhos obi ku más grandi, man. Nhos pui pas dentu zona, man. Sinon nhos ta fika li ta mata kunpanheru. I xa N fla-u, abo ki sta ta pensa ma bu sta ta mata oji, manhan bu pode ser matadu. Abo ki sta ta da tiru oji, manhan bu pode dadu tiru. Abo ki sta ta mata fidju di algen, manhan pode matadu bu irmon, bu amigu. Nha manu, bu finha na kadia, nha manu. Ô ki bu ba kadia, djo kaba ku bu vida, bu adolesensia dja bai. I guvernu ka sta ta da nhos 2 ku 3 anu nou, nhos sta ta dadu 15, 20, 19. Ago. Ah, ago. Gosi, N sta fala diretamenti pa nhos. Ka so pamodi Cris nou, pa tudu kes ki dja mori, pa kes di Brasil ki dja matadu, pa kes di Txada Riba ki dja matadu, o di Trachapeu, o di tudu kou ki dja matadu. Kuzê ki nhos kre di nhos vida, man? Kuzê ki nhos kre di nhos vida, yo? Nhos kre fika na vida di mata kunpanheru, man? Nhos kre ba kadia? Kadia ka sabi nou. Kadia ka ten Instagram, ka ten TikTok, ka ten PlayStation. Kadia ka ten pitada nou. Kadia ka ten vibe nou. Ko pensa rapaz ta sai di kadia bazofu. Me staba na Merka nou. Kadia é sofrimentu. Ami N konvivi ku maiors trafikanti di Brasil. Un dia un inimigu di nos ba kadia. Bu sabe kuzê ki ki nha patron fla? El fla, Pora, N sta tristi pamo nha inimigu ba kadia. N fla, Na ba. El fla, Se ba. Kadia é pior kuza ki bu pode dizeja algen. Nha inimigu N ta dizeja-l morti, má N ka ta dizeja-l pa el ba kadia. Kadia é ka pa umanu, man. Kumida ki ten na kadia é ka pa umanu. Kumida é ka pa umanu. 10 anu, 20 anu na kadia, bu mai ta ba djobeu. Pur isu ki mi nunka N ka ba vizita kadia. Nhos ka odja ma mi nunka N ka ba vizita kadia. Nhos ka odja ma mi nunka N ka parse na São Martinho. Ka ten un algen ki ta fla mi odja-m na São Martinho. Ami N ka sta ba vizita ningen na kadia nau. Pamodi ninhun di nhos é ka inosenti, man. Ninhun di nhos é ka inosenti. Ami N ka ten ki ba vizita nhos na kadia pa mostra nhos, Ya, nhos ba kadia dja mi N vizita nhos. Ami N ka sta ba vizita ningen na kadia nau, nha manu. Ninhun di nhos é ka inosenti. Ami, ami, ami N ta da konsedju pa nhos ka bai, pa nhos obi. Bu sta intende? Nhos mata nha sobrinhu, Cris. Nhos tene nha tiu ta txora ki kria-l désdi ki el nase. Tudu algen konxe-l na kel rua la. Rapazinhu mansu, rapazinhu dretu, rapazinhu ka violentu. Infilismenti, el nase na kel rua la. I nha rua, nha zóna, nha zóna é ka fásil. Obrigadu Deus N konsigi sai di la Na nha tempu ka tinha kes cenas la Obrigadu Deus Ami é kobardu Ami é ka violentu N ta agradesi Deus pa faze-m kobardu sima mi é N ta agradesi Deus pa N ta kori di prublema Pamodi N sabe ma si N era un thug ô N ta prega violensia ô N sta li ta poi jovens na kabesa pa gera Oji en dia N staba mortu ô más algen staba mortu. Nton, ami nha influénsia ki N ten na algun di nhos é pa N fla nhos ma déntu kel zóna la, ma nen tudu nhos ten ki ser thug. Ami N nase la, ami N vense na vida. Ô ki N bai déntu zóna ku karu, ki N bai déntu zóna ku dinheru, bazofu ta da xou, é pa N mostra nhos ma nhos tanbê. Ma nhos pode nase dentu txada, ma nhos pode vense na vida. Ma si Seba konsigi, ma nhos tanbe nhos pode konsigi. I tantus tantus di otus jovens ki sai dentu txada, ki vense na vida, ki sai dentu txada, ki ganha vida. Nhos ka ten ki ser thug nho. Nhos ka obrigadu ser thug no. Porra! Qual é yo? Qual é yo? Porra, ami nasi juntu ku nhos, porra, ami kria ku nhos la. Oji Cabo Verde interu ta ruspetan, porra. Ami é riku, porra, ami é un di nhos. Porra yo. Kantu jovens di txada ki era thug dja larga ser thug, gosi dja muda di vida. Otus dja viaja. Pamodi si bu kontinua na kel vida la, bu sta matadu. Si bu kontinua na kel vida la, bu sta ba kadia. I nhos más grandi, ka nhos kansa di da jovens konsedju. I mai ku pai, ka nhos dizisti di nhos fidju. Mai ku pai, ka nhos dizisti di nhos fidju. N ka meste limia nómi li, nha manu. Abo, ki foi un di kes ki N da konsedju, oji en dia bu sta na Purtugal. Abo éra un di kes thug, oji dja bu subi na vida. N sta orgulhozu di bo. Nton, N krê tanbê pa otus jóvens pa sigi izénplu. Nhos tenta ranja ku pikena na Mérka, nhos tenta ranja vistu pa Purtugal, nhos tenta viaja. N tene un jóven li sen sina kumentáriu ki na épuka el éra un di kes teror. Oji el sta na Purtugal ta vive otu vida. Onti el posta el fla Deus obrigadu pa tudu ku faze pa mi, pamodi el mésmu el sabe ma el staba na un vida eradu. Pamodi kel vida la é eradu. Tudu algen ki sta na kel vida di thug la sta eradu. Tudu jovens ki sta na vida di thug sta eradu. Abo kila ki vida yo. Abo nton nen na porta bu kaza bu ka ten pas. Nen na zona ki bu nasi bu ka ten pas. Bu ka pudi xinta na rua pamodi algen sta ben atakau. Nen dentu bu kaza bu ka tene pas. Pamo gosi li ki dja mori. Rapazis bu atxa ma sta xintadu ta odja live yo. Es sta tudu djuntu ku kunpanheru ta djobi prósimu planu. Yo, kual é yo? Gosi nu ten ki ba vinga. Ya yo. Djes ben li djes mata dos. Nos mai sta ta txora. Anhos tene zona interu ta txora nha manu. Zona interu sta ta txora. Txada interu sta ta txora. Txada riba sta ta txora. Txada baxu sta ta txora. Ô ki nhos mata dos li, ta lenbradu di kes lotu ki dja matadu antis. Ô seja, ka ten santu nes vida nou. I mi N sta ta txora tanbe. Oji ka ten publisidadi festa, manhan ka ten publisidadi festa. Nou! N sta tristi, N sta revoltadu. Pamodi? N ka ten nada faze. N ka ten nada faze. Ami é so faze live e tenta papia ku nhos. N ka ten nada faze. N ka sai kuze ki N ta faze. N ten kuzas di faze li na Merka, N ka pode panha avion gosi li, ba Cabo Verde, ba tenta poi nhos pas. N ka ten nada faze. Uns ta obi ku mi, sera ki tudu sta obi ku mi? 2022 es obi ku mi i N odja i mi N odja alegria na rostu di jovens di Brazil i jovens di nha zona kantu ki es poi pas. Ami N sabia ma nhos kria pas. Ami N sabi ma dentu nhos kurason ma nhos kre pas. Nhos pega kel dos o tres ki sta ta influensia nhos ku gera, nhos fla si, ba gera bo, mi N ka sta gera mas, ami N kre pas. Nhos tene medu poi pas. Nhos kre pa N poi nhos pas. Nhos fla, N ta panha avion, N ta ba txada. N ta panha avion, N ta ba txada pa N oia nha zona na pas. Pa N oia nhos. na pas. Si nhos kre pa N bai sima na 2022, N ta torna bai. Pamodi ami é txada. Ami é txada. Ami é fidju di txada. Nhos ki kria-m. Nhos ki kunpra nha mai bolu. Nhos ki kunpra nha mai pon. Nhos ki kunpra nha mai sumu. Nha mai kria-nu sais fidju dentu txada. Ta bende bolu ku pon ku mankara pa fidjus di txada. Txada ki kria-m. Txada ki sustenta-m. Txada ki faze pa nha mai. Txada ki faze pa nha família. Nton, ami N ten orgulhu di undi ki N bai pa N fla ma mi é di Txada. I kes fulanus di Txada ki ta uza nómi Txada sô pa ba poi bilheti pa bende la Txada, sô pa ganha dinheru ku Txada, nhos ka ta parse li na live pa nhos ben da nhos opinion. Nhos ka ta parse li na live pa nhos uza nhos influência. Dipôs nhos ba poi bilheti di fulanu i di fulanus riba txada pa nhos ganha dinheru ku nomi txada. Dipôs nhos ba faze festa ku nomi I love txada, love txada di puta ki pari nhos. Nhos love dinheru di algen di txada. Abo é ka txada so ki txada sta sabi no. Abo é ka txada so ki txada sta la di riba no. Abo é txada gosi, gosi ki nu meste nhos pamodi N ten serteza ma si nu uni, ma si nu uni, ma nu ta konsigi pos pas. Ma pulísia ki ben tanbe pa dexa prende. Es ta bon porra. Pa prende tudu tagi di txada riba, di txada baxu, di tra xapeu di, di várzia, moku. Pa prende moku. Pa prende moku. Pa panha tudu pa prende. Sima Matagal fla. Matagal é pa manda prende, pa prende, pa prende tudu ken ki sta da pa tagi, pa prende moku. Porra, dja sta bon. Puta ki pari. Ami N ka riba, ami N ka baxu no. Ami é txada. Ami é di txada. Ami N ka txada riba, ami N ka txada baxu, ami N ka keli, ami N ka di nos. Ami é txada. Nhos koi ma nunka N ka dadu kasubodi na txada. Nunka N ka robadu na txada. Pamodi undi ki N bai, N ruspeta kes rapazinhu la i N da-s atenson. N ka trata-s komu bandidu, nau. N fala ku es, N da-s konsedju. Ka nu abandona nos rapazinhu, ka nu umilha-s, ka nu dispreza-s. Nu traze-s, nu konversa ku es, ka nu dizisti di es. Nu konversa ku es, nu pô-s kuza na menti. Mai ku pai si rapazinhu ka sa ta obi, intrega na justisa. Si mai ku pai si bu fidju ka sa ta obi, intregal pa pulisia. Si bu fidju sta ta guarda arma dentu kaza, intrega pa pulisia antis di bu bai interal, anti de mata fidju di otu algen. Si bu fidju ka sta ta obi ku bo, intregal pa pulisia. N tinha 13 pa 14 anu, N kumete nha primeru asaltu. N ba furta meza la skola. N ba skola siklu, N furta un meza pa N ta jugaba batimbol, pa N ta jugaba skonja. Kandu N furta meza, Angela bai ba pa pulisia. Pulisia bai la txada ba djobe-m ka txa-m. Nha mai pega-m, fla pulisia ben nha kaza djobe-u. Nha mai pega-m, fla undi meza ku furta. Nha mai pô-m ku meza riba kabesa. Nha mai pô-m ta anda di txada di nha zona ti skuadra. Ami N ka ta kria bandidu. Fidju ki ka sobe ku mi, bandidu ki ta kria-l. Nha mai ta nxinha intrega-m pa pulisia. Pamodi N ba furtaba meza la skola pa N ta jugaba batimbol. Munti di nhos goji ka sabe kuzê ki é batimbol. Algen di nha ténpu sabe kuzê ki é batimbol. Nha mai intrega-m pa pulísia. Pulísia pô-m la prézu tardi interu. N fika déntu kadia ku 13, 14 anu. Es pô-m na kintal. Pô es sabia ma nha mai ki intrega-m, es ka pô-m déntu séla. N fika na kintal ku fómi. Pô tudu pulísia konxeba nha mai. Nha mai ta bendeba bolu ku pon pa txada interu. N fla, Nha ginti, kel-li ki é kadia. Ami N ka kre kel vida li. É klaru ki mi N ka éra nun bandidu, N ka éra nun thug, amérs ape éra un jóven, N kria tinha nha méza pa N ta jugaba, N ba furta la skóla. N obi ta fladu ma rapazinhus ta furta la skóla, N ba furta tanbê. Ma mi sénpri N foi lonji di violénsia, não a violénsia. Pô, mi si N ta pregaba violénsia, dja N mataba algen ô dja es mataba mi. Ami N krê kria nha fidju i oji N sta li, 40 anu, N ba Brazil, N vive dentu favela, dentu infernu i N sta li vivu. I N ta fla nhos más un bês, nhos intrega nhos arma, nhos intrega nhos arma. Tudu jovens, nhos intrega nhos arma. N sabe ma nhos ta fika ku medu. Ô, si N intrega, rapaz di Txada Riba inda tene, rapaz di Brazil inda tene. Nhos intrega nhos arma. Nhos poi pas. Mai ku pai di Txada, nhos djuda. Nhos djuda. Sinon nu ta ben oia más morti. Sinon nu ta ben oia más morti. Sinon nu ta ben odja más morti. Kes ki dja móre, nu ka pode faze nada pa es. Kes ki dja móre é pa nu konsola, pa nu ntera. Agó, kes ki sta bibu, inda nu pode salva-s. Nhos ki sta vivu, N sta fala pa nhos. É nhos ki N sta fala pa es, anhos ki sta bibu. Nhos krê móre? Ami N ta fla nhos klaru, vive é sábi. Vive é Sabi. I ka nhos dizisti di vida si oji en dia bu vida sta mariadu. Kel ki N ten pa N fla-u, ma si oji abo é koitadu, si oji bu sta mariadu, di li dos, tres anu ô des anu, bu vida pode muda. Ami nha vida muda ku 34 anu. Nha vida muda ku 34 anu. Ami N ben Merka inda N kontinua koitadu. Nha vida muda ku 34 anu. Nton ka bu dizisti. Bu vida pode muda. Abo tanbe bu pode vense. Sima ten monti algen na txada ki dja vense, ki kria sen nada, ki nase sen nada. Monti di nhos ku talentu na futibol, sima Pulga ki ba kadia, bon di bola, rapazinhu kraki di bola. Otus ku talentu na otus kuza. Rody Aires di Matagal sai di kel rua la Rody Wires Matagal sai di kel rua la Na époka ki tudu se kolega éra thug Rody Wires foi kes maior alunu di Liseu Pedro Gomes Rody Wires é enjenheru di konputason Rody Wires ta trabadja nun inpreza txoma Vodafone na Purtugal komu enjenheru i ainda Rody Wires é kantor di susesu di musika Matagal. Rody Wires é di kel rua la, na kel rua la, Seba é di la. I ten otus ki N ka kre fla nomi. Frank Mimita, kes maiores artistas ki parse na stória di Kabu Verdi é di la. Yuka Barros é di la. Ami é di la. Mi e nha irmon é di la. Xindu nha irmon, ki é grandi konstrutor, oji é di la. Mito Kaskas, Pa nhos ki ka sabe, Mito Kaskas é di la. Dipôs ki es ba mora la txada riba. Nton, nasidu na txada ka signifika ma bu ten ki ser violentu. Nasidu na txada ka signifika ma ma bu ten ki ser thug. Nasidu na txada ka signifika ma bu ten ki ba kadia. Nasidu na txada ka signifika ma bu ten ki ser pobri bu vida interu. Sukai di txada riba. Suká oji é un grandi enprezáriu. Suká é fidju koitadu. Ami é fidju koitadu. Rodinei é fidju koitadu. Nos tudu nos mai tevi munti fidju. Nos tudu nos mai kati-kati pa kria-nu. I ninhun di nos nu ka bai pa violénsia. I otus ki N ka sa ta lenbra gósi li, ki N ka sa ta pâpia. Nhos toma juiz man. Nhos toma juiz nhos dexa mata kumpanheru man. Anhos ki da ki vida man. Munti pikena riba txada pa nhos pila, munti pikena na Brasil, munti pikena na txada riba. Pora! I dipôs, nhos ben fla Txada ki ta manda. Pa Txada manda, é o ki nu sta na pas. Enkuantu nu ka sta na pas, nu ka ta manda na nada. Enkuantu nu ka sta na pas, anos é ratxa kadera. I N ta fla algen di otu zona, ka nhos ba Txada, ka nhos bai. Ka nhos frikuenta txada. Enkuantu rapazinhus ka poi pas, enkuantu donus di kumérsiu, donus di loja, donus di negósiu, inprezáriu, pulítiku ka djuda poi pas na txada, ka nhos bai txada, pamodi kualker óra bala pirdida ta panha na nhos. Ka nhos suporta txada. Ka nhos ba bebe la txada, ka nhos ba kume la txada, ka nhos ba txada. Nhos faze mo Mérka ta faze. Nhos dexa-s txada ku txada la ti ki rezolve ses problema. Enkuantu populason ka uni, gosi li é ka dinheru no, gosi prinsipal problema di txada é tudu omi unidu, tudu mudjer ununu, tudu donu di stabelesimentu, tudu kumersianti, tudu kenha ki ta ganha dinheru na txada pa nu uni pa nu poi pas na txada. Mi N ka sa bala propi. Ka sa ba la. Pa ninguém ka manda mensagem, pa ninguém ka pidi nada. No ba pa merda, porra. Puta ki pari, merda. Tudo alguém pa uni, pa pui paz na zona. Mas grandi, mas pikinoti, e bedju, mininu moku. Tudo. Ah, mi nka pode faze nada. Pode faze sim. Pode faze sim. Pode faze sim. Pode faze sim. Porra. Mo ku ta odja un vídeo di dos algen baleadu na txon dentu nha zona ku un paredi skritu Seba nu sta ku bo. Un paredi skritu, Seba nu sta ku bo, dos kriansa mortu na txon. I oji mi N ta fla nhos di txada, mi N sta ku nhos. Nhos ki da-m fama na kaza du líder, nhos ki apoia-m, nhos ki staba la pa mi. Nton, N sta ku nhos. N ka sta da nun publisidadi di festa na nha Facebook, nau. N ka sta papia di ninhun iventu nau. N kre pas na nha zona, N kre pas na txada, N kre pulisia ta trabadja, ta prende tudu algen. Pa da merdas. Ka sta ba la mas. Porra. Ka sta ba la mas. Kuandu nhos ka tene pas dentu kel zona la. Ka sta ba la mas. Pa da merdas. Puta ki pari man. Ah nu ka ten nada pa nhos ten sim. Nhos ten sim. Nhos ten sim. Tudu algen sabe ken ki é bandidu ken ki é ka bandidu. Pa pô na kadia sima sta. I nhos ki é mai, si nhos ka intrega nhos fidju di dos dia, bu ta pô-l na kaxon. Avizu dja N da. Bu ka ta intrega bu fidju pa otoridadi di di dos dia, bu ta intera-l. Ô el ta ba kadia pamodi el mata fidju di algen. Ami N ka sta fla nun jóven pa pa arma no. Ok? Es sta bon. Es sta bon. Nhos ten un bon dia. Dja N papia ti ki dja da-m fómi, dja da-m sedi. Es sta bon. Ok? Es sta bon. Nhos fika dretu. Ki Deus da nhos vida i saúdi na nhos vida. I obrigadu Deus pa da-m maior mai du mundu, maior edukason du mundu i tudu kes koba ki N prende koba é la txada ki N prende. Nha mai da-m maior edukason du mundu i oji tudu kel ki mi é é grasas a nha mai. I más un bês N ta fla mamá obrigadu i papá tanbê obrigadu. Nhos fika dretu, nhos ten un bon dia i. Nu buska Deus. Nhos fika dretu. Txau.